Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти, СССР-ни Жазыучуларыны союзуну члени, Норвегия Королевствону Жазыучуларыны союзуну члени, Халкъла аралы тюрк илмула академияны сыйлы доктору, Къарачай-Черкес кърал университетини сыйлы доктору Лайпанланы Апасны жашы Билал 1955 жылда 12 апрелде Къыргъызстанда туугъанды. Орта школну Къызыл Къала элде бошагъанды. 1979-чу, 1984 жыллада Лайпан улу Москвада Горький атлы литература институт бла МГУ-ну къурамында Азия бла Африка къралланы институтунда бийик билим алгъанды. Аны ызындан келген жыллада ГИТИС-де къарачай студияда къарачай-малкъар тил бла адабиятны устазы болуп ишлегенди. 1991 жылдан башлап Москвада «Юйге игилик» деген издательствогъа башчылыкъ эте, «Ас алан» журналны, бир бёлек китапны да чыгъаргъанды. Назмулары «Дон», «Знамя», «Октябрь», «Минги тау», «Ставрополье», «Бирлешлик Кавказия» журналлада басмаланнгандыла. Ол Пушкинни «Маленькие трагедии», Шекспирни «Гамлет», Горькийни «Мещане» деген чыгъармаларын къарачай-малкъар тилге кёчюргенди. 25 китапны авторуду, публицист эмда белгили жамауат ишчи болгъанды. Лайпанланы Апасны жашы Билал 23 ноябрде 2024 жылда Норвегияда ауушханды. Келгенден ары дунияны билип къал. Тауун, тюзюн, тенгизин да кёрюп къал. Кёралмазса аурусанг, не къарт, къарыусуз болсанг, ёлсенг а, ёмюрде да кёралмазса экинчи. Къаллай насыпды бу дуниягъа келгенибиз, динибиз, тилибиз, журтубуз дей билгенибиз, кёкню, жерни, минг тюрлю жанны да кёргенибиз. Табигъатха да жыр эте сейирсиннгенбиз. Жаныуарны, хайыуанны бир тюрлюсю болуп къалмай, адам болгъаныбыз, халкъ болгъаныбыз насып. Адамлыгъыбызны, халкълыгъыбызны да сакълай, айныта жашагъаныбыз, кюрешгенибиз, сермешгенибиз насып. Жаныуарлыкъгъа, хайыуанлыкъгъа жол бермей, буруу бола хар не тюрлю хакъсызлыкъгъа, тыйыншлы бола тейри адамы атабызгъа жашагъан, ёлген да насыпды, насып. Жашай эсек, инсан, миллет, халкъларын ёрге тутуп жашайыкъ. Ёле эсек да, инсан, миллет, халкъларын жакълай ёлейик. Бизни да, бизни ючюн дунияланы да жаратхан Аллахха шукур эте билейик. Минги тау агъарады. Ичи уа турады къайнай. Сорады кесин, бизни да къыйнай. Къайдады мени халкъым? Тапхан эсе тюзлюгюн, хакъын, жашай эсе Къарча элинде, жашай эсе Бештау элинде, нек сёлешмейди ана тилинде? Мен анга табалмай жууап, турама тынгылап. Къыйнамайма акъсакъалны, терслеп хоншуну, къралны, нетеме кимни да аманлап. Алай айтып сёлешсем, баш алыргъа кюрешсем, тебиремезми Минги тау боранлап? Эмегенлени къырыучу нартланы туудукълары, хомухлукъ этип, эки жармагъыз къабырларын аланы. Бир кишиге айтмагъыз жукъ да, Минги тауладан сизге жетген эди эл да, тил да, журт да. Сизден а келлик тёлюлеге не жетер? Не къалыр? Огъесе, Гюнахны кюреп башхалагъа, иблис жорукъгъа хоншулагъа баш алыргъамы излейсиз? Тилигизни уа этген харам кесигиз тюйюлмюсюз? Минги таулуладан, нартладан жукъ жокъмуду сизде? Кесигиз сёлешмесегиз, ким сакъларыкъды тилигизни? Кесигиз кюрешмесегиз, ким къурарыкъды элигизни? Минги тау бир аз боранлап жумушайды. Сакълайды жууап. Мени уа жокъду жууабым. Турама сын болуп тынгылап. Сизни уа бармыды жууабыгъыз? Сюргюнню ал кезиуюнде къырылгъан халкъ кёзюмден чырт унамайды кетерге. Къалай унутурса аланы, ёлгенлерин асыраргъа кючлери жетмей, жылай тургъан сауланы. Кимледиле сюргюнде? Сакъатла, къартла, тиширыула бла сабийле. Бары да къырыла ачдан, сууукъдан, тутмакъ жорукъдан, зулмудан. Эр кишиле къазауатдан къайтып, юйдегилерин тапхынчы, кёбюсю аланы айырылгъан элле жашаудан. Сабий унутмайды кёргенин. Боллукъмуду унутургъа зулмудан, ачдан, сууукъдан, фыргъауун салгъан жорукъдан халкъны жарымы ёлгенин? Сюргюннге дери болгъан халкъ бла бюгюн журтда жашагъан халкъ бир халкъмыдыла дерча, алай уллуду башхалыкъ. 14 жыллыкъ сюргюн, тутмакъ алай къатылгъанды халкъгъа, бурун кибик саулугъун, халкълыгъын, къыраллыгъын, миллет ангысын, эсин къайтарыр ючюн анга бир ёмюр да жетерми? Ол жыйып ангысын, эсин, эсгерип ёзюн кесин, бурун кибик эл болуп, бурунча миллет болуп, насып жашау этерми? Дуния малгъа алданмай, фыргъаууннга ийнанмай, тейри адамы болуп, диннге, тилге сакъ болуп, Аллахдан башха иллах жокъду деген халкъ болуп, жангыз Хакъгъа, Аллахха къуллукъ этген халкъ болуп, ёсюп, айнып кетерми? Игилерибиз бизни, эслилерибиз бизни ийнаннгандыла анга. Къошулама алагъа. Аллах, сакъла халкъынгы. Аллах, сакъла халкъымы. Къаллай заманы бар эди шаирни. Хар бир жерде таный элле аны. Излей элле, кюреше эдиле китапларын къол салдырып алыргъа, юйлеринде баш тапхагъа салыргъа. Багъалата элле сёзюн аны. Ол болгъан кибик сёзю файгъамбарны. Анга байракъгъача къарай эди халкъ. Нетгин, жашау ёлюм да хакъ. Кеси кетди, сёзю къалды, мингича чыммакъ акъ. Ёзге байракъ тюшмейди жерге, ол турлукъду бийикде, кёкде. Адамны, адам улунун да эте къайгъысын, жаралы ташдан къарайды къайсын. Кёк китабына бизге ача жол, жер китабын жазалгъанды ол. Сёзюнден тейри жарыгъы ургъан жер адамы, тейри адамы къайсын? Ол бушуу кюн жылай эди кёк. Кече ай да болгъан эди сын. Кёкге да кетди, жерде да къалды Минги таулу, минги шаир Къайсын. Хакъ сёзню айтыргъа да къоркъгъанла. Хакъ сёзню жаяргъа да къоркъгъанла, жашаргъа, ёлюрге да къоркъгъанла кёпден кёп бола баралла. Адамлыкъны, халкълыкъны да къурута баргъан алалла. Жаратханды бизни Аллах, дин да, тил да, журт да берип, адам этип, халкъ да этип. Бизни сыйлы кёргенди ол. Борч да салгъанды бизге. Сёзюме тынгылагъыз деп, бергеними сакълагъыз деп, алагъа кёре элигизни къурагъыз, къоруулагъыз деп. Алай демек, хар бирибиз да борчлубуз динибизни да сакъларгъа, тилибизни да сакъларгъа, журтубузну да сакъларгъа, ол ючюсюне таяна элибизни да къураргъа, элибизни да къорургъа. Кимлигибиз, халкълыгъыбыз алай бла сакъланныкъды. Аланы барын сакъламасакъ, миллет отубуз жукъланныкъды. Ай, медет, аманатха хыянатла, хакъ сёзню айтыргъа да къоркъгъанла. Хакъ сёзню жаяргъа да къоркъгъанла, халкълыкъны жакъларгъа да къоркъгъанла, жашаргъа, ёлюрге да къоркъгъанла кёпден кёп бола баралла. Адамлыкъны, халкълыкъны да къурута баргъан алалла. Келе эсе да къайдан, тенгизден, тюзден, таудан, жашаудан, иги шаудан, мен билмейме дунияда. Аллахны саугъасына къоркъуу тюше амандан, мен ичеме къадалып къуруй тургъан шаудандан. Тёгерегине аны басыннганла минг-минг жан, жаныуарла, кийикле, талай миллиард адам. Тёгерегин да бегите, тазалайма шауданны. Кимди да сакълаяллыкъ, биз сакъламасакъ аны? Жаныуарла, кийикле сакълаялмазла аны. Барын да къутхарыу ол борчуду адамны. Къалгъан жанла бары да адамлагъа аманат. Аманатха хыянат болсагъа, къалай болур? Адам адам болалмай энчилесе шауданны, минг-минг жанны къаргъышы жетмей къалырмы анга? Барды жерде минг-минг жан. Барыбызгъа шаудан бир. Барыбызныкъыды ол, адам эсенг, аны бил. Ол шауданнга бир жанны артыкъ эркинлиги жокъ. Анга къоркъуу салгъаннга жетсин къаргъыш, тийсин окъ. Мен ичеме шаудандан. Къатымда да минг-минг жан. Айт, бармыды дунияда жашаудан иги шаудан? Жай чилле да къуруталмайды аны. Жер тюбюнден къара суучугъ урады, къыш чилле да бузлаталмайды аны. Сууукъ къарны эритгенлей турады. Жюрегимде сюймеклигим ма алайды. Бир къыйынлыкъ тюрлендиралмаз аны. Жан суратым, сени кёлюнге къалайды? Мени сёзюм мени кёлюмдю, таны. Сюймекликни эки къанатыбыз биз. Тап учханча бир болгъанбыз бийикге. Бийикледе къар да болады кирсиз. Бир-бирине тазадыла жюрекле. Эки тау сууу бир жерде да бокъланмай, къошулургъа ашыгъалла ёзенде, сюймеклик да болмаз таза сакъланмай. Насыпсызла сюймекликге кюлгенле. Сюймеклик бла жашау бир-бирин къурайла. Махтау бизни бу ашхы жерибизге. Сюймеклик бла адамла къушха ушайла. Ол насыпны къадар бергенди бизге. Къалам бла акъ къагъытха жазмасам да, мен атынгы жюрегиме жазгъанма. Сен ышарсанг, гюл чакъгъанча болады. Ол нюрюнгю, къызчыкъ, менден къызгъанма. Сени кёрсем, тюшюреме эсиме тау башында агъарыучу акъ къарны. Сени кёрсем, кёргюземе кёзюме Къайсын Къули бек сюйюучю Малкъарны. Сени кёрсем, мен кёреме бек ачыкъ тау башында эркин ёсген гокканы. Сени кёрсем, бетим-къутум да жарып, жулдузуса деп къарайма Малкъарны. Эсге тюшсенг, талпыу керип къанатын, мен учунуп, жыр этерге базама. Мен сенсиз да сени бла жашадым, ма бюгюн да сюеме деп жазама. Къара кёзлю къара суулагъа ушаш, ала бла мен этеме дайым ушакъ. Алай а ол кёзледе кёрюнесе бир тамчы, тейри, мени къутхаралмаз тап минг жамчы. Мен ангыладым болгъанымда абадан, таза зат болмаз дунияда аладан. Ким да кёрюнеди алада кескин, аланы жылытхан жылытады кесин. Къара кёзлени жарыкъ къарамында, жарыгъы боллукъ ишни къарангыда, дагъыда къарамында ол кёзлени эринледен къалтырауу тау кёзлеуню. Ол кёзледе эсленнген дагъыда бир зат. Сюймекликден болалмазлыкълары азат. Мен сюйюп къапланыучу къара кёзлеу. Мен сюйюп къараучу къара кёзле. Ана тилден дерс. Ана тилни дерси. Бар эсе халкъны ангысы, эси. Ана тилни кюню, жылы, ёмюрю, сора ажалы. Жашау, ёлюм да хакъ. Тилге дамы? Огъай. Ким кетмейди адамладан? Адамла кетелле андан. Ол тюрленмейди, ёлсе да ёледи, тас этмей бетин. Сатмай миллетин, къул болмай башхагъа. Адамла уа адамламы? Къуллукъ ючюн башха тилге кёчедиле. Дуния мал ючюн дуния тилге кёчедиле. Ма алай къарыусуздула, болумсуздула, ангсыздыла адамла. Ёзден адам ёзюнден кетерик тюлдю. Кетген а аман тишди, ёзден тюйюлдю. Бёрю терисин къоюп, адамгъа ит боллукъ тюлдю. Ит болгъан а ол бёрю тюйюлдю. Къарыусуз халкъ адам санын, ангысын да ёсдюрюп, уллу халкъ болуп орнуна, тилин да дуния тил этер орнуна, башханы тилин этеди халал, ёз тилин а этеди харам. Дуния мал ючюн тилин атхан адам, мал болгъанын ангысы, эси да, мал болмай къалырмы кеси да? Мал адам болмай къалырмы кеси да? Мал адамла бла шайтан адамла, билмейме, чыгъалла къайдан, ала бошайла халкъдан. Къуллукъ ючюн къул болгъанла, мал ючюн мал болгъанла, мал адамла, шайтан адамла, къутулур кюн келирми сизден? Манга не ючюн берилгенди бу жан? Халкъ ючюн аны берлик тюл эсем. Манга не ючюн берилгенди бу журт? Журт ючюн отха кирлик тюл эсем. Манга не ючюн берилгенди ана тил? Аны сакъларыкъ, жакъларыкъ тюл эсем. Адам болуп нек туугъанма сора, адам ючюн жашарыкъ тюл эсем. Не ючюн келгенме жашаугъа, жашауну ёлюмден къутхарлыкъ тюл эсем? Алай а аллай кючню ким берир манга? Халкъым, ана тилим, туугъан жерим.